Romte a lian 14. Kisel theihna thute tawh kisai-in upna thanemte mawhpaih pah kei unla, na sangzaw un. Mi khat in a upna tawh kituakin an khempeuh ne thei hi. Ahi hangin upna thanem midang khat in anteh singgah bek a ne hi. Pasian in amah sang khin ahih manin nek theih khempeuh a nepa in a ne lopa neu et kei hen. Nek theih khempeuh a ne kim lopa in a nepa mawhpaih kei hen. Midang khatpeuh nasempa tungah thukhen dingin nang kua na hi hiam? Tua nasempa a pu thu-in a ding thei, a puk thei hi. Topa in amah dingsak thei ahih manin amah a ding ding hi. Mi khat in ni khat sangin nidang khat a siangthozaw-in ngaihsun hi. A dang khat in ni khempeuh a kibangin ngaihsun hi. Mi khempeuh in ama lungsima a kipsan bang hi ding hi. Ni khatpeuh a thupi tuan a sapa in Topa hangin thupi a sa hi. Sanepa in Pasian tungah lungdam ko ahih manin Topa hangin a ne ahi hi. Satangpa in Pasian tungah lungdam ko ahih manin Topa hangin a tang ahi hi. A hang in mi kuamah ama ading beka nungta hi loin, a si kuamah in ama ading bekin a si kei hi. Eite i nuntak leh Topa adinga nungta i hi hi. Eite i sih leh Topa adinga si i hi hi. Tua ahih ciangin eite i si-a i hing zongin Topa a i hi hi. A hang in hih thu hang mahmahin a site le a hingte Topa a ahi khawm theih nadingin Khrist si-a tua ciangin nungta kik hi. Tua ahih leh bang hangin na sanggampa tungah thu khen na hi hiam? Ahih keh bang hangin na sanggampa neu et na hi hiam? A hang in eite khempeuh Pasian thukhenna tokhom mai-ah i ding kim ding hi. Topa in, "Ka nuntakna ka lo hi. Ka mai-ah mi khempeuh khukdin ding uh a, Pasian tungah lei khempeuh in a pulak ding uh hi," ci hi, ci-in kigelh hi. Tua ahih tak ciangin eite khempeuh in Pasian tungah eima thutek i gen ciat ding hi. Tua ahih manin eite khat le khat thu kikhen nawn kei ni. Tua sangsikin na sanggampa lampi-ah muktukna suang a dongkholhna ahi zongin a koih loh dingin na lungsim uh khensat un. Topa Jesu sunga om mi khat ka hihna tawh an peuhmah a siang lo khat beek a om kei hi, cih ka kipsan mahmah hi. Ahi hangin mi khatpeuh in na pawlkhat siang lo a sak leh ama adingin a siang lo ahi hi. Na nek khatpeuh hangin na sanggampa a lungdon leh itna sunga gamta na hi nawn kei hi. Ama adinga zong Khrist a si na sanggampa a lungdon leh itna sungah gamta na hi nawn kei hi. Na nekna hangin ama adingin zong Khrist a si na sanggampa siasak kei in. A hoih a na ngaihsutte a sia banga a kigen ding phal kei in. A hang in Pasian gam pen nekna le dawnna thu hi loin, Kha Siangtho sunga thumaanna, lemna le lungnopna ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih banga Khrist na a sem peuhmah in Pasian lungkimsak a, mite in zong a thukimpih uh hi. Tua ahih manin kilemna le khat le khat kihansuahna sungah hong tun ding na i sep nadingin hanciam theih tawpin hanciam ni. An hangin Pasian nasepna susia kei un. An khempeuh a siang ahi hi. Ahi hangin mi khatpeuh a muktusak dinga na khatpeuh a ne mi a khial ahi hi. Na sanggampa pukna a piangsak ding sa nek loh ding ahi zongin, zu dawn loh ding ahi zongin, khat peuhpeuh hih loh ding ahi zongin hoihzaw hi. Tua ahih ciangin hih nate tawh kisai-in na up peuhpeuh nang le Pasian kikal thu hisak in. Amah in maan a sak nate hangin amah le amah a kimawhpai lo mipa thupha ngah ahi hi. Ahi hangin lunghei neihna a neipa in a nek leh amah a kimawhpaih ahi hi. A hangin ama nekna upna pan ahi kei hi. Tua hi a, upna pana hong pai lo khempeuh mawhna ahi hi.